Bula FM. Naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Tavoca na matabose ni saravanua e dua na Care Fiji Commitment Program ena nodra vakadeitaki na dausaravanua ni o Viti e rawa ni ra maroroi kina kevaka era nakinaki tiko me ra gole mai vakagade. E tiki ni porokaramu oqo na veiotela era sa tiki ni veidinadinati ka na oka kina na nodra vakarautaka na veituvatuva eso ena vuku ni nodra maroroi na saravanua. Ena taurivaki tale ga kina na veituvatuva eso ena vuku ni noda vagalalataki mai ena mate vakarerevaki oqo. Na tolu na tagane ka kilakasamitaki ni ratou a oka ena nona vakamavoataki e dua na draiva ni basi mai Nausori ka vuna na nona leqa, eratou sa na vaqaqai ena vuku ni laba. O Mikaele Lawaniale, Josateki Roko Dakunivosa kei Isikeli Lagibalavu eratou a rairai tale ena mataveilewai e Suva ena yakavi edaidai ka ratou a sa vagalalataki taumada. Eratou a beitaki taumada na tolu ena cala ni veivakamavoataki. Ratou qai mani kacivi tale ga me vaka ni sa leqa na turaga ka ratou a vakamavoataka oya. Yaco tiko na veika oqo ena ikatolu ni siga ni vula o Okotova ena ikelekele ni basi e Nausori. E laurai ni tubu sara e cake na veika e volitaka na tabana ni teitei kei na susu manumanu ki valagi, okati vaka exports, ena loma ni ono na vula sa oti. Ena nona dolava tiko na Agriculture Show e Nausori ena mataka edaidai, tukuna na vunilawa Aiyaz Sayed-Khaiyum ni tomani tiko ga na tubu, dina mada ga ni vakilai na drakidrakita ni bula ena vuku ni mate oqo na COVID-19. E tukuna ni 85 na pasede ni veika e volitaki ki vanua tani e gole mai ena tabana ni teitei. E kuria ni tiko tale ga na kaukauwa ki na tabana ni susu manumanu ena kena vakatorocaketaki na bula vakailavo ni matanitu. Ki na qito, eratou na qai vosa ga e rara na timi ni Nadi ena vuku ni veiqedravu kei na timi ni Nadroga ena Moneymacawa oqo. Ratou a qaqa vei Lautoka ena sota sa oti ka ratou kila deivaki na kaukauwa e tiko ena timi ni Stallions. Kevaka eratou na qaqa na timi ni Nadi ena sota oqo, eratou sa na vakadeitaki na nodratou idabedabe ena vatavata ni semifainala ena Skipper Cup. Rau na sota na timi ni Nadi kei Nadroga ena 3 na kaloko ena yakavi ni Vakarauwai oqo ena rara mai Lawaqa. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, I'm Miri. I'm from Lautoka and I love Gold FM because they play all my classic hits. Gold FM, only the classic hits.